Ɗum no jalo. Yes. Voilà. Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. Payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan hiwro on lando si ɗon e jam. Nokku kala ko woni ɗon e ka jooɗo ɗon, onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Aray kala hawruɗo o vidéo ɗo, no anndirɗon non hanki, mi anndintinno on fii nouvelle ji fii Giɗo Fulɓe. Aɗo anndi souvent quand je donne une information, e wooda e buy yawɓe vérifie télé Lagine ton. Ɓawto ko tawata en jonni info fii Giɗo Fulɓe, kamɓe avocat ɓen ɓe yawno ɓe vérifie, ɓe tawi kadi ko non woniri. Ka mi wi'i Giɗo Fulɓe no ɗon, ɓe yahi ɓe tawi mo ton. Ɓe tawi kadi ko ton o woni. Haray ɓawto ɗum fewndo ɗo ni, no anndirɗon non, kamɓe CNRD on, ɓe faala désorientude hakkille jamaa on, yejjintinna jamaa on ko fewndi kon ka leydi Lagine. Ɓawto ka tawi fewndo ɗo, ɓe faala yo Dadis Camara haalu haa 2035. Tellement que Mamadi Doumbouya ko bandit, ko délinquant, ɓe faala organisude o procès ɗo, o continuera ni, o yaha yaade, hara jamaa on ko ɗum focalisoto. Donc, au procès 28 septembre, vous comprenez? Donc, so ndaari, c'est un procès de propagande, wonaa procès wonɗo réalité. E si ɗum ɗon gasi, e yewta e ɗo fii toɓɓe seeɗaaje, juste annditingol jamaa on, haray telen ka leydi meɗen, e no anndirɗon non fewndo ɗo ni, kanko Sarl White, wo ko ministre de la justice, mo Mamadi Doumbouya ronki artirde hay ka leydi men Alpha Condé. Donc souvent, ɓe faalete waɗugol manigance, ɓe holla piiji tawayɗi wanaa ɗin yaadata e leydi Lagine ndin, wanaa programme ji hay leydi Lagine ndin exactement. Donc, hannde si Sarl White waɗanay Alpha Condé mandat dépôt international, yo on anndu ko manipulation, ko propagande, ko penaale. Donc, c'est juste là, j'ai décidé de faire cette vidéo. Et deuxièmement, pour vous dire des bonnes nouvelles pour Mamadou Lamine Camara. No anndirɗon non, suka on, Mamadou Lamine Camara, suka arnooɗo ɗo tori en ballal fii waɗugol opération. Donc, ko ɗum ɗon mi faala fuɗɗorde ɗo. Mi weltanoo taw kala contribuenooɗo, mi weltanoo ɗo kadi ballal Alla, ɓawto ko tawata souvent yimɓe buy no noddude lan, lanndoo lan ko fii honɗum mi alaa ɓe wallude, ko fii honɗum mi alaa e occupaade e wallugol SOS ji ɗin. Donc, pour vous dire ce qui est clair d'abord, mi Paykun Saare, mi jaɓataa ñaamugol mbuuɗi miskiino, mi ukkindirtaa balle ɗen. A ɓawto ka tawi hannde du'aaji mon ɗin jaabike, Mamadou Lamine Camara a effectué une opération à l'hôpital. Et donc, Allah waɗi o hiisi, o dandi. Donc, alhamdulillah rabbil alamin, opération était bien déroulée selon les informations que j'ai reçues. Je remercie toutes les personnes qui ont contribué, inchallah. E ka retour an kadi Dakar, mi holla e jamaa on, Mamadou Lamine Camara weltano on, alhamdulillah, hannde o waɗi opération makko on. E donc, réussi, ɓe ni tout va bien. E assistant ɓe ɓen inni yiida e makko à partir de 19 heures. Donc, je remercie toutes les personnes qui ont contribué. Donc, no anndirɗon non, kanko Mamadou Lamine Camara, o sonjike moƴƴa, o lettike fii waɗugol opération. Allah waɗi yimɓe ɓen walliti, e piiji ɗin kadi réussi. Alhamdulillah, hannde e o waawi waɗugol opération makko on. Allah kadi jaaraama, e o maayaali e mum, o daɗi. Donc, fewndo ni mo waali ka hôpital Dakar ton. Bien, chers Guinéens, chers compatriotes, et ce soir, comme habitude, comme souvent, je demande de partager la vidéo aussi au maximum possible. No anndirɗon non, il y a des semaines, hiɓe kidnappi Giɗo Fulɓe. Ɓawto ko tawi dans plusieurs recherches, dans plusieurs sources, hiɗen ɗaɓɓutude ko honto o woni. Ɓawto ka tawi hanki mi haalanno, mi heɓi source laaɓuɗo poy, ka Giɗo Fulɓe woni, ka tawata hannde, malgré tout, parmi nous, no woodi yimɓe tawɓe, souvent, ils vont essayer de me saboter, de dire tout sur moi. Fii honɗum? Parce que ko mi pullo. E ɓe yiɗaa pullo wona dow. Sago maɓɓe pullo souvent, ko yo wonu ley maɓɓe, ɓe yaaɓa mo, ɓe hersina mo, ɓe rewina mo piiji ɗin fow. Kono hannde, alhamdulillah rabbil alamin, kala information mo Paykun Saare jonni, waɗataa yontere walla balɗe, résultat o ronka yaltugol. Donc, dans ce sens, je vous remercie. E Giɗo Fulɓe, kanko Monsieur Beya, avocat jo on, no anndirɗon non, o waɗi yewtere. Ɓawto ka tawata hanki, mi yewti, jama on senditi nde yewtere, nde tourni nder Conakry. Min ni Giɗo Fulɓe no ka DPJ. Jindi, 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 ha. Ay ɓe yahi ka DPJ, ɓe tawi mo ton. Awa, Monsieur Beya, avocat jo on, o andintinni. Hara o yiidoyi e Giɗo Fulɓe. Bien entendu, ɓe yiidi. Hara o landike Giɗo Fulɓe, ko honno Giɗo Fulɓe nangira, e ko charge ji honɗum woni ko ɓe fawi Giɗo Fulɓe, e ko sabu honɗum Giɗo Fulɓe darnira, e ko honto Giɗo Fulɓe wonno haa o adda ka DPJ. e parcours Giɗo Fulɓe on fof, on ndaara e vidéo ji ɗi mi haali fii ɗum ɗin fap. On tawa min lan souligné ber ko mi andi kon, mi précisa. Ka o ari ka kan mi précisuno, ka mi haalana o yahi Kankan, mi vérifie min ni ko fenaande, o yahaali Kankan, himo ka escadron Matam, numéro 3, yahi kadi haa ɓe tawi ko ɗum woni nder ton. Donc, fewndo ɗo ni, ɓe naɓi mo ka DPJ. Donc, c'est à travers de la DPJ, ɓe wawata mo transferude ka maison centrale, si tawi o jaɓaali ko ɓe wi'i mo kon. Jooni non, fof no andi ko ɓe nangiri Giɗo Fulɓe ko tooñe. Et je remercie toutes les personnes qui ont confiance. E hande kadi, Kadi Couture ari ɗo, en yewtay Kadi Couture wonu top. Donc, hande, je vais dire ici, kanko Giɗo Fulɓe, en fof en andi himo tooña. E kadi ɓe ilmini hulɓinayɓe jamaa on, fii ta ɓe waawa hay wallitagol Giɗo Fulɓe. C'est ça aussi je vais dire ici. Kono le, ko hulɗen kon enen Fulɓe ɓen, en daɗataa ɗum. Ça, je vais le dire. Kon ko huluɗen ɗon, en daɗataa. Hannde si ɓe innima justice, accen haala e justice, hara ɓe accu, a halfini wujjoowo mbuuɗi ma ɗin, walla a ƴetti tew ma on a jonni bonooru. Ko non mi waawata wolirangol e Pular. Wo en accu justice on waɗa golle mun ɗen. Justice hombo? Justice hombo waɗata golle Lagine? Jooni ɓe faala yen accudu Giɗo Fulɓe e CNRD. Wo yen accudu ɓe e justice on quoi. Mais y a pas une justice en Guinée. Ko ɗum jama on duwa faamineede. Alaa mo accirta justice Lagine. Si en accidii ɓe e Giɗo Fulɓe, ɓe huuway mo nambara, tana, albala hulɓiniiɗo. Miyeeke yalten wowlen, hollen piiji ɗin e ko tawata hino laaɓi. Min Paykun Saare ɗa waawi lan ndaarude hara ɗa détestimmi. Kono wallahi, hiɗon hooli site ji internet ɗin e teleeji wolanayɗi on ɗin penaale. Kono min si mi yaltini, mi wowli, waɗata balɗe ɗiɗi hara on yii. Ka mi haalani on hanki Giɗo Fulɓe no ka maison centrale. Et voilà, vérifier ha avocat on yahi ton tawi mo ton. Jooni laaɓani Guinéenɓe ɓen fof himo ka maison centrale. Jooni non o maison centrale, ko ɗon ɓe séquestrata bus. Ka DPJ ɗon non, ko ɗon ɓe ndaarata taw waɗugol ma manipuler. Ko ɗon ka DPJ ɗon ɓe manipulata ma. Partagez la vidéo au maximum possible. Ko ɗon ɓe manipulata yimɓe ɓen. Ko ɗon ɓe waɗanta ma taw ngurndan facile. Ɓe jonna ma téléphone, ɓe inna ma ka libre, wowlan men ko hombo e hombo woni ɓaawo ma. C'est-à-dire si ɓe windi dossier ji ɗin haa ɓe gayni, ɓe addi ɗi ɗon, ko ɗon ɓe hulɓinirta ma maison centrale on. Ka DPJ ɗon. Ɗon ɓe hulɓinirta ma. Sa yahi ka maison centrale, ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗete. Ko ɗon ɓe manipulata ma haa ɓe waɗa ma piiji goo, parce que ɓe alaa preuve hay fus, rien absolument. Fii nanngugol Giɗo Fulɓe, ɓe alaa preuve. Ɓe alaa huunde ko holli légalement ka justice, Giɗo Fulɓe ko ma transféré devant les barres. Vous comprenez? Alors les gars, ɓawto ka Giɗo Fulɓe woni ɗon, partagez la vidéo au maximum possible, parce que hannde on yahi ɗo buy no yenna ɗo, ɓen ɗon, ko spécialement ko Mamadi Doumbouya recensi ɓe, soodani ɓe internet, fii yo ɓe ar ɓe yenna. Si ɓe yaɗi ɗin yennoreeji ɗon, ko ɗin commentaire ji ɗon ɓe yahata ɓe signala, parce que min ko haala Pular mi woni wowlude, ka tawata robot ji ɗin ka Facebook waawataa ɗi nande. Donc c'est dans ce sens, ɓe arata ɗo ɓe yenna e anglais, woɓɓe yenna e français, ko ɗin yi'oton hiɓe waɗa ɗo fii signalugol vidéo ji an ɗin. C'est dans ce sens min na on de en chaque moment, si en yaaday en faamondiray. Donc hannde kamɓe mari on stratégie maɓɓe. Ɓe yilan ɗo en direct, ils vont venir insulter, ɓe yaha ɓe signala parce que voilà, les robots ne comprennent pas de quoi je parle. Donc non ko stratégie maɓɓe non. Ko ɗum waɗi hannde, faut que tout le monde comprenne ce qu'on fait là, c'est un combat réel, noble, que tout le monde aujourd'hui doit apprécier, savoir aujourd'hui la lutte que nous menons, c'est une information très propre. Donc, ɗum waɗa ton yimɓe hannde buy no yenna ɗo, hara ɓe alaa hay compte ji normal, hara hay photo ji alaa hakkunde ton. Kono ko fii on mi rappela tan, ko fii on anndu ko fii on ɗum ɓe woni waɗirde ɗum. Donc, hannde, chacun de nous d'abord doit se focaliser. D'ailleurs, nous sommes nombreux de lutter. Ɓe arrêta Giɗo Fulɓe parce que ko kanko ɓe nangi. Ko menen jeunesse Fulɓe ɓen ɓe nangi. C'est ça. Maintenant ko si en imposi ke, ɓe waawa mo accutude hara ɓe ñaawaali mo. Ko si en imposi ke. Vous comprenez? Ko si tawi en imposi ke enen, si ɓe waawa mo libérugol. Kono si en croisi bras, andi ɓe waɗi yimɓe quoi sur les réseaux. Inno ɓe acciden e justice on e golle mun ɗen. Menen men hoolaaki justice la Guinée. Haa hannde pullo heɓaali ko wiyetee kon justice. Awa hannde fop aanunooɓe ɓen, Giɗo Fulɓe laaɓani on, avocat jo makko on confirmi, himo ka DPJ. Jooni ko ɗum feƴƴata ka DPJ ɗon? Ko ɗon ɓe faalanno tuuninde Madik Sans Frontières ka DPJ ɗon. Ko ɗon ɓe nangi bus, wano Foninke Mengi en, ko ko ɓe sali kon accord ji ɗin ka DPJ ɗon. Waɗi si ɓe defeeri ɓe ka maison centrale. Et quant à la source, ɓe defeeroyay mo si o jaɓaali ko ɓe wi'i kon. Hombo non ɓe faalaa yo tooñu? Kii hannde kala pullo nanngaaɗo tawo, premier point ko ɓe lanndoto ma ko fii Cellou Dalein. Kala pullo nanngaaɗo naɓaa, ko fii Cellou Dalein ɓe attoto ma lanndagol. Ɓe inna ma voilà ko ya waɗu tooñe e hoore Cellou Dalein, men accita ma yalta. Hara non ko ɗum woni fenaande maɓɓe nden. Ça ne marche pas, kamɓe CNRD on. D'ailleurs, Giɗo Fulɓe a tellement souffri, o tampi, aya e jogiteede tun wonnooɗo libre, nanngaama, jindinaama, séquestraama, hari anndaay ko honto woni, tampinaama, kono litto on waɗi haa hannde, en anndi honto o woni, himo ka DPJ, avocat jo makko on heɗoto ɗo, c'est-à-dire, ce qu'il a dit, e waawa heɗitagol, mais comme naa ko an mi woni, mais juste, je vais vous faire écouter cela, vous allez comprendre que c'est vrai. Nanon ɗo nani. Partagez la vidéo au maximum possible. Voilà. Voilà, on va écouter ça. Si la connexion accepte, partagez la vidéo. Fii on nanu e ko feƴƴi kon. Ko mi hendi kon ko ɓee ɗo addi ɗo kon. Voilà, habbe. Voilà. Voilà. Tawi mi waawi yiitugol vidéo on ɗo vite fait là. Kono hannde ay ɗo na téléphone an on mi jogiti. Là, ça va être un peu compliqué pour moi. Hino ɗuuɗi. Mais piiji ɗi no ukkondiri ɗo, c'est pas bien organisé là. Je vais essayer de voir seulement. Donc c'est pour vous dire, j'en avais, mais je sais pas où je l'ai mis exactement. Là, mais wawata zuugol ɗo exactement, mais c'est pour vous dire, il est à la maison, il est à la DPJ. Donc, c'est pour cela, si c'est dans mon studio, je pouvais vous montrer tout avec des preuves, mais là, c'est un peu compliqué pour moi. D'ailleurs, c'est pour vous dire, les gars, soyez sûrs, même son avocat, monsieur Beya, a confirmé que actuellement, Guido Fulɓe se trouve à la maison centrale. Donc, c'est quelque chose qui est clair, très propre. Si tawno wona wano ɗo ni, ɗum mi noddayno avocat jo monsieur Beya, il va vous confirmer cela. Et c'est quelque chose de propre et clair. Donc, c'est ça aussi. Parce que moi, je suis pas là pour vous manigancer. Je suis pas dans ce sens. Donc, toutes mes informations, c'est des informations très propres. Ok, on va écouter là. Voilà, ça aussi, on peut écouter. Il y en a plein quand même, il y en a plein. Il y en a plein, il y a plein de sources qui ont montré qu'actuellement, Guido Fulɓe se trouve à la DPJ. Donc, c'est un source très propre. Ta on heɓu difficulté, les cas, il veut manipuler tout le monde, ɓe faala ni waɗugo stratégie ji, fii majjingol hakkille yimɓe ɓen, faalaaɓe ɓen manipulugol. Inna o alaa ton, hay avocat jo makko on confirme ɓe yiɗi kanko monsieur Beya. Je vais essayer de rechercher l'audio, je vais le poster sur ma page, vous allez écouter avec vos propres oreilles. Donc, le deuxième cas, ko fii o mandat d'arrêt mo nanuɗon, hiɓe waɗi contre Alpha Condé. CNRD on souvent, ils sont dans la manipulation. Ça, c'est la deuxième fois jamaa on no nande ɗum. O manipulation CNRD. Hannde hanki e 22 heures, kanko Charles White o suuɗanooki, o yalti. O wi'i O waɗani Alpha Condé mandat d'arrêt international. Bien entendu, mandat d'arrêt international. Qu'est-ce que je vais vous dire ici? Yo Guinéen ɓe ɓen anndu, wata en jaɓu CNRD tourna page hakkille jamaa on e fii ko fewndii kon. Mi haalana on ɗo huunde wootere. Woni justice la Guinée, woni CNRD, woni woɓɓe goo aroyi, ɓe waawataa nanngude Alpha Condé. Ɓe waawataa artirde Alpha Condé e nder la Guinée. C'est impossible. Ça doit être d'abord ko neɗɗo tawɗo ko fenaande hoolori depuis o fuɗɗi, bien entendu, manipulation makko on e ley konngol Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on, kala arɗo ka justice, wi'i Cellou Dalein tan, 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 on tigi ko amateur woni ɗaɓɓude. Vous comprenez? No wayi kala waɗɗo coup d'état, ko ka l'axe o ardata, parce que mo anndi ka commune de Ratoma fulɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum waɗi min ni fulɓe ɓen hannde kay ta en jaɓu, ɓe tuuna haa ɓe gayna, ɓe ara ɓe tuunina en. Fii on waɗi si mi haali ɗum. So ndaari wano accord signaɗo on Ouaga, foppu no anndunoo ko Cellou Dalein gañoto élection ji ɗin. Mais hay gooto yaltaano haali on suma. Dans ce sens, si ɗon wattani la ɓe défendi leñol meɗen ngol woo, tuma kamɓe ɓe sikki ɓe naati e problème. Tuma ɓe sikki kamɓe ɓe naati e tana. So ndaari hannde, depuis ɓe fuɗɗi o procès ɗo, hay manifestation alaa ka noddeede la Guinée. Hay fii transition wallinanooma. Parce que ko huunde tawaynde ko manipulation propre, très clair. Kono waɗi hannde yimɓe ɓen duwaaka focalisade e o procès. O ko procès tawɗo ko procès wono haa 2035. Haa 2035, parce que hannde si ɓe inni on ɗo, Dadis wolay ɗo hannde, o wola janngo, o wola faɗɗi janngo. Ça va pas finir. Pourquoi o procès ko médiatisé? C'est juste parce que Mamadi Doumbouya hannde, fii o waaw tournude hakkille Guinéen ɓe ɓen, ko e o procès ɗo tun o waata naɓirgol jamaa on. Mais voilà aujourd'hui ce que je vais dire ici. Forestier ɓen faami ko hombo liquidi Dadis Camara ko pouvoir. Parce que, je vais le dire ici, c'était propre. Les forestiers ne savaient pas qui a liquidé Dadis Camara. Et aujourd'hui, on a compris qui a liquidé Dadis Camara. Ko ɗum waɗi min non, il y avait des forestiers qui ont pris la position. Partagez la vidéo au maximum possible. Hannde forestier ɓen anndi jaa ko maninka ɓen ittunooɓe ka laamu. Na fulɓe ɓen, na enen woni ayɓe men ɓen. Malgré durant tous les mandats d'Alpha Condé, il a tout fait pour mélanger la forêt et Fouta. Il a tout manigancé. On a tout dit ici sur les réseaux. Et aujourd'hui, on a compris qui étaient les complices, qui étaient les complices pour déloger, pour arracher le pouvoir des forestiers en main. Hannde en anndi ɗum ɗon, ko ɗum waɗi min ni on, ɓe wara e Mamadi Doumbouya mayde yurmunde. Ko ɗum mi haalani on, ɓe tappa e Mamadi Doumbouya, onon tigi ŋalɗon. Parce que hannde, enen fulɓe ɓen ko yala problème e nder la Guinée. Mais forestier ɓen no anndi. Alaa wonɗo honnête, clair, yiɗuɗo ɓe ɓuri pullo Fuuta. Sa ndaari dans toutes les tracés en Guinée, alaa ka pullo waɗi maninkaajo mal, alaa ko pullo waɗi forestierjo mal. Mais aujourd'hui, on a arraché le pouvoir des forestiers dans la complicité de Sékouba Konaté, dans la complicité d'Alpha Condé et dans la complicité de leur fils Toumba Diakité. Et aujourd'hui, les forestiers ont compris. C'est le seul Cellou Dalein qui peut les libérer. C'est le seul Cellou Dalein qui peut les mettre dans la même pied égalité. Et aujourd'hui, les forestiers qui défendent Mamadi Doumbouya, ils ont compris. Hein? Ils ont compris la vérité. Forestier ɓe wonno ɓen kellande Mamadi Doumbouya hannde, depuis Dadis haali, ɓe anndi ja a, ko ɓe wonno on kon wowlande ko fulɓe ɓen jaɓi laamu mon ngun ko fenaande. Vous comprenez? Ils ont compris ça. Et aujourd'hui, les Peuls, les forestiers sont unis. Et voilà qui maintenant, ko hombo e Mamadi Doumbouya wondi. Partagez vidéo, c'est une vidéo très importante, les gars. Hannde sa ƴetti la Guinée, na affaire politique, je vous parle pas de politique. Je vous parle d'une histoire noble et franche de notre pays. C'est une histoire qui n'est pas rectifiée, très propre. Donc, dans ce sens, je vous dis, qu'est-ce que vous voulez? Donc, dans ce sens, je vous dis, aujourd'hui, les forestiers ne supportent pas Mamadi Doumbouya, ça c'est un. Nous, Peuls, on ne les supporte pas. Les Maninka de Siguiri ne les supportent pas. Les Maninka de Kankan ne les supportent pas. Qui les supporte? Personne. Aujourd'hui, Mamadi Doumbouya est dans une main d'un bandit. C'est pour cela Mamadi Doumbouya a appelé toutes ses collègues de prendre des passeports diplomatiques. Ko ɗum waɗi Mamadi Doumbouya inni yimɓe makko ɓen fof yo ƴettu passeport diplomatique, parce qu'il a compris cette procès va lui renverser. O procès ɗo renversay mo, ittay mo e laamu. Parce que hannde forestier ɓe wonɓe ɓen ka armée anndi jaa, na fulɓe ɓen waɗi ɗum. Wanaa sosoɓe ɓen. Ko kamɓe maninka ɓen jatti laamu Dadis ngun. Mi weltanii non capitaine Moussa Dadis Camara. Mi weltanii mo ɗon, ka o anndintinni, awa ko kamɓe maninka ɓen sali yo fulɓe ɓen hettu laamu ngun. On jaɓataa kan goonga wowle. Mais l'histoire est là. Il a dit, ils ont tout fait pour ne pas que, mono fa, o yi compte ji maɓɓe ɗin ka. Hey, partagez la vidéo maximum possible. Mais men haala e goonga. Si ko tawi ko pullo nanngaa ɗon bona, si ko pullo sokaa ɗon bona, si ko pullo séquestré ɗon bona, suudu Cellou Dalein ndun ko liɓaa kon ɗon bona. Kono quant à la vérité, ɓe waɗa e faux compte ji, ɓe ara, ɓe inna ga ne mélange pas les gens. On va le dire. Menen si ɗon huli wolangol ɗum forestier ɓe, min mi haalanay ɓe ɗum. Et ils vont venir écouter. Et ils vont comprendre. Déjà c'est mélangé. Déjà c'est mélangé. Tout le monde le savent. Souvent, ko ni ɓe waɗiri fulɓe ɓen fof coup d'état, kono ɓe tappiri ni Dadis, ɓe tappiri leader ɓe fulɓe ɓen fof. Vous comprenez? Ɓe yiɗaa ɗum wowle. So yande ɓe ina coûte à coûte, ko ma ɓe nanga Paikoun Sarre, ko ma ɓe soka giɗo fulɓe, ko ma kala révolutionnaire jo wowlo gonga, ko ma o soke. Parce que ko ɗum ɗo woni ɓe yiɗaa wowle. Min non mi haalay. Min ɗum ɗo si ko tana, ɗum woni métier am. Ɗum si ko nambara, giɗo e gaño nane. Ça, je le dis ici. Partagez la vidéo au maximum possible. Hannde Mamadi Doumbouya, gooto wonda la Guinée sina fenaande. Hay gooto alaa supportuɗo mo. O wonda e pullo, o wonda e forestier, o wonda e maninka. Hombo Mamadi Doumbouya hannde wondi? Hay gooto. Foppu ƴetti mo d'assassin. Jooni non ɗo ɓe innu ɓe waɗana Alpha Condé mandat d'arrêt. Mamadi Doumbouya en personne ko duwaɗo nangeede waɗane mandat dépôt. Kanko Mamadi Doumbouya. Parce que il est illégal. C'est un narcotrafiquant reconnu par l'institution internationale. Mamadi Doumbouya que vous voyez, c'est un assassin qui a tué des gens, il y a des vidéos en preuve. Min miɗo habbi si Mamadi Doumbouya waraaka ñande coup d'état on, no o ñaawirte no Dadis Camara en darnirani ka bar. Hakkunde en e Allah. Ça va venir. La Guinée no arde, ka tawata kanko tigi e Tumba, kanko tigi e honno wiyete? Bala Samoura, commandant Faxe, comment on appelle, ces bandits arrosés de base militaire et qui s'appelle aussi Koulibaly, hino arde ka ɓe joɗɗinte ɓe ñaawe. Ñande go, on va retrouver Idi Amin à la maison centrale, comme Kassory Fofana, comme d'autres personnes. Et aujourd'hui, je vous dis, on va retrouver plusieurs personnes en exil, comme certains ministres, comme Mohamed Béavogui, comme Yaya Sow, comme Ousmane Gaoual qui vont prendre la fuite, comme Bantama Sow a pris, comme plusieurs cadres. Ça viendra. Ehe, ñande go ara, yara ɗen dara ɗo. Tawen ko Doumbouya darna ka baruwal. Hara nde ñande ko 300 000, 500 000 personnes woni darude. Hara Ousmane Gaoual no dogi réfugié France, walla Burkina Faso, walla ko nanditata e mum, ça va venir. On faami ne? C'est quelque chose qui est propre. Na ko suuɗi, no arde. Hii, ñande go aray ɗo tawon kadir ɓe CNRD buy no ka mbabba. Hara naafigiiɓe maɓɓe buy no dogi en exil, parce qu'il y a d'autres qui ont double nationalité. C'est pour cela ils se préparent. Wano Amara Camara en fow. Ɗini ɗo jooɗaade signino, wi'on men sustarde la Guinée. Kono tan Alpha Condé buy wonnoɓe innugol men sustarde la Guinée. Hannde men fow meɗen ka exil ga. Meɗen muuɗa ga nduggu ka yiite. Hannde ko menen e Bantama Sow en jinditata Dakar. Hara meɗen suuɗondiri. Hara meɗen tintondiri si men fotti kandruwaaji, hara mo kala no anndi qui est qui. Hara no faamondira. Hannde si a wano ko wiyetee ko Sule Caangel. Hino fempo Conakry wonnooɗo dekkude ceepu e yaasa. No wona penaale. Tu vois? Hannde quand tu vois un individu qui était à Paris là. Hino no yurmi quoi. Piiɗi ɗi mi woni on haalande, c'est propre les gars. Partagez la vidéo au maximum possible. Awa hannde, duwa ɗo waɗaneede mandat dépôt, mandat d'arrêt. Na Alpha Condé, ko Mamadi Doumbouya en personne. Mais pourquoi aujourd'hui, depuis quand Alpha Condé nanga, le 5 septembre, Mamadi Doumbouya jaɓano jugé? Il y a 1000 personnes déjà, les gars. Quand les 1000 personnes la partagent, il y aura 5000 personnes. Quand les 5000 personnes partagent, il y aura 10 000 personnes. N'ayez pas peur. Aujourd'hui, Paikoun Sarre est devenu une référence de sa génération. Hannde, je vais le dire, je vais le dire ici, ko ni min ni o ñande goore ɓe haɓɓay Alpha Condé haa o yoora. Ñande mi yaltuno ka salon am, min on Alpha Condé haɓɓa mari buy no wutiti. Awa, actuellement, je vais vous dire en bon français, Mamadi Doumbouya se trouve en otage. Hakkunde en e Allah fewndo ɗo ni Mamadi Doumbouya no en otage. Grâce à nous. Grâce à nous. Ko honɗun o progressé? Honɗun o golli? Honɗun o woni waɗde? Quand quelqu'un vous dit Mamadi Doumbouya travaille en Guinée, la personne ne sait pas. Et aujourd'hui, tu vois aucun artiste comme Takana Zion qui disait soutenons Mamadi Doumbouya. Où est-ce que vous le voyez? Où se trouve Eli Kamano qui était au palais, qui était là-bas matin comme soir? Où sont les Soul Bands, les Mousto Kamara qui étaient au palais pour soutenir des fausses projets? Où ils sont? Aujourd'hui, ils sont calmes. Posez-vous la question. Aujourd'hui, vous préférez de soutenir certaines personnes qui étaient à la CNRD. Aujourd'hui, c'est Grand P qui fait son effort pour prendre des photos avec une couverture de ces bandits délinquants. Hiɗen anndi le. Takana Zayo yawno suteni Mamadi Doumbouya. O wi menge miɗo wonan ma. Annde honto woni? Honto ɗum woni? N'écoutez pas les gens qui essaient de m'insulter parce que je suis leur papa. Je suis leur cauchemar. Mi sokkindiray ñamaku kamɓe CNRD, bimbi e kikiɗe, jemma e ñalorma. Je suis avec une vitesse supérieure actuelle. Et aujourd'hui, je suis assuré en Afrique de l'Ouest. Min na mi jani Alpha, hein. Sakko na nanon ɗo goɗɗo wi waɗanay Paykun Saare dans les zones CEDEAO mi yata. Min na mi jani Alpha de. Min mo fijiri lan ko terre à terre. Min ñande kala Sarlu Wayti ɓeeki sekko mun ko windi inni o waɗani lan mandat d'arrêt. Tu vas me voir. Min mi haali ɗum, mi fillitike kadi. Mi haalan non tuma mi faala yaade Lagine o kadi mi yahay. No woodi ɓe ɓe hulɓinirta mandat dépôt. Min kala justice Lagine ŋeƴƴuɗo wi waɗani Paykun Saare mandat d'arrêt walla mandat dépôt. Sa waaliti ministre, haray kala ko mi hoolan ma e hoore aduna on ta hoolo. Woni non Sarlu White, woni ministre de la justice, woni hay kanko Mamadi Doumbouya. Ñande kala o kambanimmi. Nden ñande si mo waala e laamu, kala ko mi wolani on to henan on. Parce que min na pagaille. Min miɗo ɗo ka sous-région ɗo, ñande kayle mi faala yawde Lagine o, mi yahay mi yalta, mi naata goɗɗo ŋeƴƴa. Mi yi'a ko feƴƴata kon. Ça c'est propre, hara le mi suuɗaaki en. Min, no woodi ɓe wolan ton. Wiyon hiɗon hulɓinde. Min on hulɓinta lan de. Min no woodi ɓe inno ton falan waɗani mandat dépôt. Min o wata lan waɗande mandat dépôt. Ɗo le min kam mi woni ɗo, miɗo ɗo. Nini miɗo Bissau ɗo kadi. Hay mi suuɗaaki koy. Miɗo ɗo. Mi ƴaway ɗo kadi e avion. Hara ko avion wal CEDEAO. Mi tippoyo kadi e leydi CEDEAO goo. Haa goɗɗo ŋeƴƴa. Walla haa mi yi'a ko waawuɗo. Min hay Lagine on waawana lan goɗɗum. Voilà, ça c'est propre. Mi haalanay on ɗum de. Mi si goɗɗo no huli o wolangol. Min mi haalanay on ɗum. E oɗo wo honto liyen Bangura. Jama. Kala bambuɗo fenaande piitay. Mamadi Doumbouya fof dogay mo. Fap, tout le monde. Ñande goo weetay, tawa Mamadi Doumbouya no wawi Alpha Condé. Déjà, je vous avais dit hier, dans une vidéo live, propre, claire. Je le dis ici et je le répète. Min actuellement, le palais Mohamed V est pris en otage. Parce qu'aujourd'hui, je vais vous dire, la difficulté au palais. Je vais le dire ici ce soir. Hanki min no mi wowlay kono mi suuɗiti seeɗa. Hannde no laaɓani en, jonnuɓe ɓe Mamadi Doumbouya laamu, himo fondo ɗo ko foresiyeeɓe ka. Enen ɗo fof ko en fulɓe, kono kala ko pullo waɗa metta en. Hay si yurmodira ka. Il faut qu'on se dise la vérité, les gars. Hannde kala ko heɓi Paykun Saare, pullo wonɗo digne, conscience, ça va lui toucher. Hannde ɗon sikkude foresiyeeɓe ɓen no welti. Dadis Camara ɓe ɗaynu mo. Hannde Mamadi Doumbouya no recrutude ko garda mo. Actuellement, Mamadi Doumbouya est en train de recruter des rebelles. Là où je vous parle là, actuellement, il est en train de recruter. Recrutement on no waɗde e kanji militaire bus. Foppu no anndi fii mum. Hannde Mamadi Doumbouya no anndi ko foresiyeeɓe ɓe ŋayni mo. Où est Marcel? Où est Michel Lama? Où est Faya Minimono? Y en a plein au palais, payle, tawoje ko foresiyeeje. Haalanɓe mo, wi mo, "He, menen a jiiɓataa men e nder ndi leydi." Ko ɗum waɗi, Mamadi Doumbouya wona e lanɗo tawooɗo, no gasa ko wonta premier lanɗo atteteeɗo wareede e nder la Guinée. Hara fof no sutii. Faamine, hara fof no sutii. Il sera le premier président tapé à terre et humilié. Buy kadi haali, hino arde. Et il veut pas aussi le savoir. Min ni on hannde wonnooɓe waɗde ɗo birdi birdire fop, fuɗɗori Takana Zion. Naɓi ɗo artiste o e bus yawnoo koy ka palais. Hannde ɓe deƴƴiino. Ils ont compris, ils ont fermé leur gueule depuis car. Parce qu'ils ont compris ce que Paykun Saare le disait, c'est vrai. Mi haalanno min ni kala artiste jo tiindiiɗo ɗum en jiiɓitay mo. Moi, quand je dis, je le fais directement. Je n'ai pas l'intérêt de manipuler qui que ce soit. C'est dans ce sens, Mamadi Doumbouya a compris. Aujourd'hui, les réseaux sociaux, il faut que coûte à coûte, on les freine, il faut qu'on ferme leur bouche. Marsata. Haray jama, e ko anditingol on, ka Palais Mohamed V ni, laaɓondiraaka nan. Depuis quand tawata hande Dadis Camara, o ñaawaama, forestier ɓen andi, a ko Maninka ɓen jatti laamu ngun e junngo maɓɓe. Ko alhamdulillahi rabbil alamina. Hande Dadis Camara andintini si ko kanko organise no élection, ko Cellou Dalein o jonnayno pouvoir o, parce que ko Cellou Dalein gagné. Ça aussi, on va dire alhamdulillahi rabbil alamin. Jooni non, ko honno Mamadi Doumbouya wawata weltorde ɗi haalaaji ɗo? Parce que ɗon andi kanko Tiegboro, o arno o wi Cellou Dalein ko honnête, ɓe suspandi mo. Ka, ko anini lanni o ko mi rappelata forestier ɓen, c'est être très vigilant pour ne pas qu'ils vont empoisonner Dadis Camara en prison. Ça aussi, ɓe amata wi'ugol ɓe wari Dadis Camara, ɓe inna bon, ko Tumba jagite. Parce que bandi no hulɓini. Hypocrite ɓe ɓen bandiji ɗin, hiɓe hulɓini. Hande Dadis Camara anditinni jama forestier on fop. Parce que ko mi yaltuno wowli ɗum ɗo, ɓe nano ay yiɗa Maninka ɓen. Ande non laaɓani en. Ko Sékouba Konaté e Alpha Condé arasi pouvoir on e junngo Dadis Camara, autorise yo felle. Parce que mi haalana on ɗo. Kono woni yimɓe ɓen faamaali. Tumba Jagite e Dadis Camara ko waddindiraaɓe. Ko ɗum Allah yo dandu en bone naafigiijo. Ko ɗum min si en haɓi, mi faalaaka en weldutu. Ko yiɗuɗaa mi o. Min si en haɓi, mi faalaaka weldigal on tigi ndi fiddaarayni. Ko ɗum min yimɓe ɓe innay lan boni, mi bona. Min haɓa weldita alaa ko an. Si a ndaari lan haa a tawi ko haɓugol ɓuran ma lan min. En haɓi, anndu mi faalaaka weldigal ma. Ko ɗum woni teegal. Ta waɗu yaha yiltito. Dadis Camara e Tumba Jagite, ko mi faami kon, ko ɓe waddindiraaɓe. Ko ɓe waddindiraaɓe, ko naafiki sori hakkunde maɓɓe. Ayle laaɓi poy, ko hombo wonno naafigiiru ndun? Ko Sékouba Konaté. C'était propre. Hari Dadis Camara no ƴetti forestier ɓe fof naadi ka nder kan Alpha Yaya. Ɓen no ñaama ko weli, yara beere. Mi neeɓi on haalande fii Aydor Ba. So ndaari e vidéo ji am feƴƴuɗi, j'ai toujours souligné le nom de Aydor Ba. Aydor Ba, c'est un militaire tègre et intelligent. J'ai toujours parlé son nom dans mes vidéos. Mi wi'i, si tawno Aydor Ba no woodano, Pullo Fuuta yawetanoke. Parce que Aydor Ba, il était le vice, il était l'adjoint chef de l'autre, de Sékouba Konaté. J'ai toujours parlé de nom de Aydor Ba, mais beaucoup de Guinéens ne savent pas je parlais de qui. Parce que no woodi ɗo Guinéen ɓe ndaarooɓe lan hara ɓe anndaa e la Guinée. No woodi ɗo Guinéen ɓe taw ɓe anndaa no la Guinée jooɗora. Ɓe waata ma wolande les 10 généraux de l'armée, ɓe anndaa ɓe. No si goɗɗo ini no supporter Real Madrid, dara o anndaa 10 joueurs. Tu vois, walla Barcelone. J'ai toujours parlé d'Aydor Ba. Aydor Ba, tout un jeune qui était en Guinée, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, qui sait qui est Aydor Ba? L'homme qui n'a jamais perdu sa valeur. Mais kala Pullo Fuuta wawnooɗo Aydor Ba, exemple, comme moi, si aujourd'hui je suis militaire, ou bien je suis d'un militaire d'Arassi, d'un unité, ils vont tout faire pour me tuer. Parce que ko mi Pullo. Hannde si tawno Aydor Ba waranooka, hara Sékouba Konaté piyano Aydor Ba, o maayi. Ɓe naɓi mo Maroc. Aydor Ba jaɓataano honno Dadis Camara waɗe coup d'état. O jaɓataano hay goɗɗo laamu harana ɗum. Kono hino ko ɓe tooñiri Aydor Ba. Ɓe wi'i o ko ɓeyngu Lansana Conté o jokki, ko dorogerjo, ko sulaarjo, ɓe wari mo. Anndi non Fulɓe ɓen anndaa fii on. No woodi Fulɓe buy ɓe anndaa fii ɓen. Ko ɗum innata hannde. Les militaires peuls qui sont dans la nord du Mali, de se venir se confier à moi. Les militaires de haute grade, harana laasɓe ɓen. Les militaires qui se trouvent dans l'armée guinéenne. Les Peuls, venez vous confier à nous. Nous les blogueurs, parce que c'est nous qui peut vous sauver. C'est nous qui peut vous montrer qui vous êtes. C'est nous qui peut vous montrer votre capacité. C'est nous qui peut vous montrer votre modèle. Mais aujourd'hui, vous allez comprendre. Ils ont tué Aydor Ba, un Peul de Télimélé, un grand qui n'est pas de n'importe qui. Vous comprenez? Vous comprenez ce que je vous dis? Moi, je vois, je vais répondre à un commentaire là. Il y a quelqu'un qui dit que je suis contre Guido Fulbe. De quelle raison que je suis contre lui? Ko ɗum sikkuɗon on stratégie mo min mi haalani non ɗum jama. Ko ɗum ɓe addi. He, nous on s'en fout de ça. Si vous voulez, vous allez dire tous les Peuls est contre les Peuls. Mais la vérité est là. Les seuls bandits qui manipulent tous les ethnies en Guinée, c'est les Maninké. Vous comprenez? So ndaari hannde Mamadi Doumbouya waɗi Maninkaaɓe, ɗuma ɓe buy, forestier ɓe buy, et la vie continue. Dadis Camara a beaucoup parlé, hein. Dadis Camara fuɗɗino haalugol haa ka nder président de cour on tappi, woni, "Monsieur le président, ta yawe on ligne ɗon." Ka, allez, allez écouter hier. Dadis Camara faalano wowlugol piiji tawɗi ko franc. O haali haa oya wi, "Non, mi yiɗaa ya wowlu ɗum ɗon. Accu ɗum ɗon ɗon, hay sa wowlaali." Parce que wanaa ɗum woni ɗo. E le mo anndi ko goonga, piiji buy feƴƴi nder ton. Awa jamaa fulɓe, ɓooyi ka ɓe fuɗɗi en oƴude. Kala militaire jo pullo tawɗo wanaa naafigiijo ɓe waray mo. Hannde so ndaari wano Colonel Mamadou Alpha Bari. Wonɗo on fewndo ni ka prison. Ko ɓe sokiri mo ko fii ko pullo. Fewndo o anndi, awa mo kala yo wonan mo mun on. Ɓe tawi o ɗo, si ɓe ittaali mo ka haut commandement de la gendarmerie, ils vont lui taper. Tu vois? Kono mi haalata e ɗo Ibrahima Balde e Bala Samoura. Si hakke on nangi on, wallahi billahi tallahi, ça va péter. Ça va péter encore. Ko fulɓe goy wara ka stade le 28 septembre ɗo. Ko fulɓe wara. Kono jama, ça va encore venir, vous allez comprendre. Donc, on va venir dans notre sujet exactement pour vous dire, les gars, partagez la vidéo au maximum possible. Aujourd'hui, les gars, ils sont jaloux de moi parce qu'ils ont compris. On peut pas manipuler Paikoun Saré, on peut pas lui faire peur. Min on hulɓintaa lan. Min mi hulaali to Alpha Condé, ko ndu bandir wondu illégal mi hulata. Les gars, senditee vidéo au maximum possible. Ils vont essayer de nous signaler pour ne pas que d'autres personnes vont avoir la notification. Allez partager la vidéo encore possible. Ils vont tout faire pour ne pas que d'autres personnes vont recevoir ma notification. Depuis quand ils m'ont vu avec l'État de Bissau, ça les triple. CNRD no paniqué. Parce qu'ils n'attendaient pas que j'ai cette relation. Et attendez aussi, vous allez me voir avec l'État de Macky Sall, avec les ministres et avec le président Buhari. Vous allez voir. Le temps viendra, vous allez comprendre. Je ne suis pas de votre rang. Vous allez comprendre, je ne suis pas de votre capacité. Vous allez comprendre que je ne suis pas de votre stratégie. Awa fenaande haldaande nden ka palais yo Sarlu Wayti yaltu duɗɗa. Woɓe waɗani Alpha Condé mandat dépôt. Woɓe waɗani Alpha Condé mandat d'arrêt international. Ko kirɗi saɗa. La Guinée si ɗa ɗaɓɓude vrai gouvernement pese. Si ɗa ɗaɓɓude vrai gouvernement fenaande. Fottu e gouvernement CNRD on. C'est-à-dire, sa yi ko ɓe wowlata kon, se trouve dans le cinéma, dans les propagandes, dans la magouille. Vous comprenez? Hannde, je vais vous dire, les gars, ko honno hannde ɗi bandiji ɗi alaa ɲaa innirta no waɗande Alpha Condé mandat dépôt international? J'ai toujours dit, Alpha Condé alaa plan golle, kono mo mari plan bandiyaagal. Mi wala non ko Alpha Condé waɗi CNRD. Alpha Condé ko vierge jo simple mo alaa e passeport la Guinée, yaari Turquie, ɗaɓɓi ton kaydiiji, woni exilé. État la Guinée on wata mo artirde, parce que fewndo ɗo ni ko passeport turc o jogiti. Al Barak, société de transport maritime on, on andi ay Mamadi Doumbouya andi plan on, hein? O innuno o fermay société on. O inni il va le fermer en Guinée. Yayno ha o tawi taynano o miijori non, kanko Mamadi Doumbouya. O andi ɓen no ɓe okki Turquie 72 heures, ko ma Alpha Condé arta. Menen, Mamadi Doumbouya, mi wowlannoma, min miɗo tawa e ko wi'uma. Wata accuto Alpha Condé o yalta de. Ceerno mo Nenen Bo, l'écrivain international qui a remporté un trophée, il t'avait dit, laisser Alpha Condé partir, c'est créer un rébellion en Guinée. Il y a des preuves, hein. Mandian Sidibé en, Moussa Moïse en, et plusieurs personnes ont attaqué Ceerno mo Nenen Bo. Et aujourd'hui, qu'est-ce qui est revenu en Guinée? C'est le même problème. Quand le CNRD dit, on veut faire un mandat d'arrêt contre Alpha Condé, ɗum ko pese, ɗum no kirɗi, ɗum hino yurmi, ɗum no jalni. A ko ɗum woni, na gouvernement woni la Guinée, ko bandit délinquant. Ko yimɓe tawɓe, ko njofooɓe quoi. Ɓe anndaay ko ɓe woni wowlude. Hay min miɗo ɓuri ɓe style tir. Parce que no kirɗi. Hino yurmi ka tawata. Oy ɓe waɗani Alpha Condé mandat d'arrêt international. Ko hombo darnata Alpha Condé? Qui va arrêter Alpha Condé? Alpha Condé vit en Turquie comme un roi. Il vit en Turquie dans un palais. Il vit en Turquie dans une maison, dans un château. Qu'est-ce qui passe? Rien absolument. Alpha Condé bouffe l'argent volé. Et c'est tout, hein. Qui perd? Vous. Wonon hiɓe waɗde pese. Nani Sarli wayti e deril mum. Woyɓe landi, woyɓe waɗani Alpha Condé mandat d'arrêt. Ay, min o ronka waɗande mandat d'arrêt. Ko ɗo waɗan ɗo Fatou Ñeeloy mandat d'arrêt, ronko ɗon mo artirde. Ko Alpha Condé artirton. Ko ɗum andirta Lagine. Ɓe suɓike fenaande, ɓe acci goonga. Hay Fatou Ñeeloy, ɓe waɗani mo mandat dépôt international. Ɓe ronki mo hay nangude. Ko Alpha Condé artirton. Mais tout ça, c'est pour focaliser l'esprit des Guinéens. C'est pour faire voyager l'esprit des Guinéens. C'est pour mettre une confusion entre les Guinéens. Mais qui est Mamadi Doumbouya exactement? C'est un diable. C'est un diable comme Léon Bangoura, un lâche international. Aujourd'hui, il a préféré d'être calme parce que affaire de diabolisme ne marche plus. On faami ne? Yana. Donc, piiji ɗin ko yo laaɓu poy. Hannde blogueur ko wonno otto ottannaade ɗo kon fop. Ko min dow wolani en kon to giɗo fulɓe woni. Ah, blogueur ko hocci cikki kon ɗo fop. Ko min non giɗo fulɓe ka DPJ o woni. Fewno kale min mo ka escadron Matam, escadron numéro 3 tay mo ton. Fewno min mo kan Samori tay mo ton. Min infoji ɗi mi jonnata on il faut. Il y a des gens qui dégoûtent, hein, mais qui savent bien que c'est la vérité, hein. Ils le savent. Sa yande ka nder palais, jama si mi prévenal no waɗa ɗo jonte ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Mi waɗali vidéo. Kono sa kala nde mi ari, e regroupe e 1000 personnes. Yimɓe wuluure. Hara buy no partage, parce que ɓe andi ko paykun ko wolta kon, c'est propre. Tan huto dey. Wo ko ko huttitiɗa, wo ko ɗum lancata ma. Jama, wiwɗen on ɗum. Hande, ko fii toɓɓe tati pettu yewteten. La weltani on onon. Sabuna haa hande, Paykun Saare dey, ɓe wowlay mo piiji fow. Ɓe wi'a mo boni, mo waɗini, mo waɗini. Parce que sa woni tagaaɗo, ko ma hay ɓe yona ɓe wowla fii ma, ko goonga. Kono Paykun Saare haa hande, wi'aali walli goɗɗo ronkuɗo yi'ugol résultat. Mamadou Lamine Camara, ɓeyngu makko ko sowiiɗo. Buy yurmano mo. Awa innunooɓe ɓen fodii mo masinji ño'irɗi. Innunooɓe ɓen wallitoto mo, taw on yejjutu. Fodaari ko ñamaande ko Alla. Sa fodii neɗɗo, ta yejjutu few. Awa mi andintinnay on hande kadi, le 13 décembre 2022, à Dakar, Lamine Camara waɗi opération mun on. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, o maayaali. Alla waɗi opération on resisi, o yaltay ka hôpital. Si Alla jaɓi no mi hewtiri Dakar, mi waɗay vidéo. Fodunooɓe mo ɓen masinji, ta on yejjutu windangol lan ka WhatsApp. Fodunooɓe mo ɓen conci, wata on yejjutu. Parce que tagaaɗo fof ta fodu mo ka wata waɗde. On andi hatta mi ɗaɓɓa fiancé? Min kam jooɗiiɗo hatta mi ɗaɓɓa fiancé. Ko fii tan mi fodu jiwo mi jombete, ƴetta hakkille ma ɗen fof waɗa e an, aroyan mi ronka ma jombude. Parce que min, kala mo mi wullini, ñande weeti niɓɓi wo mi andita e jam miɗo waɗi goɗɗo mal. Ko ɗum mi suwasata. Ko ɗum waɗi ni, buy nay Paykun Saare, accu jombala, mi waɗante ɗum e ɗum e ɗum. Min na mi fodotaako gooto. Woni ka famille an, woni ko jananiri, woni nokku goo. Hatta mi foda goɗɗo, mi waɗante huunde, ko ta mi ronku waɗde, parce que min sa waɗi goɗɗum ka hakkille an, hara lan andi ɗum no ko hakkille ma. Ko ɗum ɓe déception waray. A wata gooto jaɓu fodugol goɗɗo fenaande. Awa dow kala andunooɗo hino fodunoo Lamine Camara, parce que ɗon andi hande no yurmi. Kono min na alhamdulillahi rabbil alamin, Alla waɗi lan sabu ka tawata État Guinée o yiwno o, hin ɓernde makko ko karango foofirayno, ko karango yarayno, ko neɗɗo wakkilinooɗo, jombi tawi hay ko ñaama alaa. Tu vois, ɓeyngu makko muññi. Kono hannde moodi makko effectue opération mo tori non. 3 500 000 francs CFA. Mi ñaamaali 1 franc e majji. Mi yahi mi versi ɗi. Hannde ni, ni, ni. Miɗo anndi si min ni wallen goɗɗo, Lagine fappu ko mo alaa tu ronkata waɗugol. Parce que hannde, je vais dire, parmi tous les blogueurs, si miɗo hannde wallen goɗɗo moins de 24 heures, miɗo waawi regroupe de 5000 dollars. Ɗi waalo net, fii on ɗum, parce que annduɓe ɓe ngaddi mbuuɗi mun ɗin, ɓe anndinaa ko Paykun Saare sooda beere dekka. Vous comprenez? Ko ɗum waɗi puyji ɗin, c'est yaada en faamondiray. Donc, alhamdulillahi rabbil alamin, je vais franchement, les gens l'aident. Allah waɗi o waɗi opération makko. Janngo, janngo ara buy e mon nodday ɗo kadi. Wi'a Paykun Saare, wi'a nan ɗo Lamine Camara. Yo ño'anan conci. No wona ño'iraneede ni ka Maître Amadou Bella. Donc, piiji tawɗi lan weltani jama on. Lan weltani ballal Allah kadi, parce que ils sont pris en confiance à moi. Ɓe ƴetti 3 500 000 francs CFA ɓe jonni lan. Tu vois, non? Donc, je les big up. Donc, hannde jama on fow no anndu ɗum ɗon kadi. Resisi, alhamdulillahi rabbil alamin. Neeɓuno a sonja waɗi. Kono alhamdulillahi. Ɓe wi'i ñalaande ko woɗɗunde woodi nde hewta alaa. Kanko Lamine Camara o effecti opération makko on hannde. Hannde mo waali ka danku makko ɗon ka hôpital. Haray ko toragol Allah yo Allah hisin mo. Yo Allah ndikkin mo. Yon kadi Lamine Camara himo weltano mo jala. O anndintinna on opération makko on laatike. Kadi non, ndaaren ka, so ndaari depuis on suma, mi ƴettaali programme goɗɗo. Hay fii Giɗo Fulɓe ɗo, mi waata ƴettude, parce que Allah dandu. Ya ukkaade e huunde, ɗum yaa ronka ya resisugol, ronka addande jama o résultat laaɓuɗo. Haray a woni neɗɗo mo alaa konngol. Si tagaaɗo le perdi gikke, so a perdi goonga, haray a woni fenoowo. Tagaaɗo ko ya wowlu goonga, yiɗo ma wanda ko ɗum woni nder ton, ko ɗum wolɗa, ko ɗum waɗɗa, ko ɗum sendi jama on. Donc, tagaaɗo mo fanɗa kono haara nden no jooɗi. Hara lan weltani contribueɓe ɓen fow fii Lamine Camara. Partage vidéo fii yo jama on anndu fii ɗum ɗon. Moƴƴa, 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 moƴƴa. Haray jama, mi annditinna on kadi. Ɓe nanngiraa Giɗo Fulɓe fii Allah. Ɓe miijaaki ko laaɓi. Fii Giɗo Fulɓe on, ɓe miijaaki ko laaɓi. Giɗo Fulɓe ko goonga. O hewti ka maison centrale. Non, non, non. O hewtaali ton, ka DPJ o woni. O hewti ka DPJ, avocat on, Monsieur Beya Diallo, Monsieur, ko Beya Biya Vogi ɓe innata mo, Monsieur Beya. Woɓɓe mi anndaa si ko Biya Vogi e si ko honno. Monsieur Beya. Monsieur Beya confirmi, oui, mi yi'ii Giɗo Fulɓe ka maison centrale. Depuis o nannga, waɗi jonte tati. Ko hannde min waawi yiidugol. Ay min yiidi, mi lanndike mo, ko honto o adda, est-ce que o nawna, ko honɗum woni, ko woni charge makko on. Ɓe jaɓaali taw addugol kaydiiji ɗi ɓe yowi e hoore Giɗo Fulɓe ɗin. Kono enen ɗoo, jiɓinaa en kala ko fawaa e hoore Giɗo Fulɓe. Kono min ni jamaa on yo ɓe focaliso, ɓe wakkilo, ɓe détermino, ɓe sutena mo. Min e hoore an, mi waɗay soutien an on. Kono woni wallitagol Giɗo Fulɓe fewndo ɗoo. Ɓeyngu makko no ton. Ɓeyngu makko no ton. Enen ɗoo fow alaa ronko 10 000 francs CFA. Wo sa waɗani goɗɗo e hôpital walla e kaso, o waataama yejjitande ɗum haa o maaya. Enen ɗoo fop, alaa ronkoowo ɗoo hannde 10 000 francs CFA. Inna a, ɓeyngu Giɗo Fulɓe, a wayno ɗoo a soodanay ɗoo Bassiru bireedi un ka. Sikki alaa ronkoowo ɗum ɗon. Je pense bien. Giɗo Fulɓe malgré hay si mo wonno insolent, walla mo wonno e neɗɗo arrogant. Mais en fait, kala ka ballal woni, o ittayno ko makko kon si mo mari. Walla o holla wuy, himo faala yo kaari walle. Ɓe wiile, mo waɗanaali mo ɗoo wo, walla mo wallaali ɗoo wo, aray on tigi ko birdi birdi jokki. Tu vois? Donc dans ce sens, enen ɗoo fop alaa mo waata wallude ɓeyngu Giɗo Fulɓe goɗɗum. Parce que sa ndaari ɓiɗɗo makko on, hannde babe makko mérita ɗum ɗoo. Tu vois? Mais bon, min jusqu'à preuve du contraire, ko Moodi Sori mi monani. Parce que ko kamɓe addi on insolent-yaagal haa ɓe nangi Giɗo Fulɓe. Vous comprenez? Jooni non ka DPJ, ɗen heɗiti. Ɗo ɓe no ɓe transféra mo walla ɓe joɗɗinay mo ɗon. Ko neeɓi neeɓi o ɓe wolana en kadi ko ɓe addiri mo ɗon kon. Ɗon kala ñande o wi'i ɗo wo mi haalay. Kay si ɓe transfériri mo nokku goo, on va le dire. Ka maison centrale non, ɗon ko aduna keso. Ka maison centrale ko marɗa kon ko ɗum ñaamata, ko ɗum yarata, ko ɗum vivata. Ka maison centrale, sa hewti a taway ko ngurndan goo woni ton. Ka maison centrale, kala naɓaaɗo ton ko berko o walla o. Hii, hannde le, min, mi neeɓi haalde, min ni kala e nder ɗi vidéo ji an ɗo, kala ko mi heɓi, walla ko heɓi lan, ko mi woni responsable mum. Hannde si ɗum ɗo pii lan haa wari lan, a nela lan, a ndaaray lan woni. Kala ko heɓi lan e ɗum ɗo, je suis responsable. Kala ko mi heɓi e ɗum ɗo, ko min kadi yangani. Hannde mo monike, fii ko Paykun Saare ƴawi avion tippi. Na waɗi Paykun Saare, Paykun Saare, o risque o waɗi mo kala no waawi waɗde ko wonɗen ko waɗde ko. Kono ko golle dur, très dur, très dur. Wallahi billahi tallahi. Mais je remercie le bon Dieu. Aujourd'hui, beaucoup de personnes m'ont accompagné. Hannde ay faalanoɓe yo Paykun Saare yaw. Arno ay say ɓe yilti. Ɓe Ɓe nayi kun paykun no naɓiti, hikun faamintinni, men accitete piitoɗaa. Ɓe wi'i yimɓe goo, ɓe yoɓanayno lan hay luwa, si tawi ɓe anndayno mi wuuriri. Kono ɓe wi'i, fow wowlete. Wowleede bonaa ko tawreede boni. Ko ɗum waɗi souvent dans ma vie, mi weltanto nenan. Mi weltano kala partage o vidéo am. Tu vois, non? Parce que dans ce sens, yimɓe ɓe ŋaalno haalaaji buy e innde am. Alaa ko ɓe geraali. Woɓɓe sikki ga kamɓe jogiti ay ngurndan an ɗan. Mi jaɓi, mi fanki. Mi nunni. Mi ni, ok, alaa souci. Parce que min mi miilaaka. Kala ko marɗaa sa waɗanaa lan mi monanaaki ma. Kala ngal waawiranɗaa hoore ma, si mi tawi miɗo wama wallude, mi wallete. Surtout si ka pullo. Alors, ko yo on anndu fewndo ɗo, giɗo fulɓe on, hino satti, no yurmi, hino metti haa ko waɗaa kon. Metti buy, solidarité on, e souvent, miɗo anndi kala ko waɗi pullo mettay pullo. Parce que hari, hiɓe divise en ka esprit men. Ko ɗum en weltanto jooma o Facebook ko tawi hannde prioritaire on, la communication. Hannde ko ɗo piiji buy yaltiti, annduɗen qui est qui, annduɗen ko hombo woni hombo, e ko hombo waɗi honɗum. Hannde kala ko feƴƴi Lagine, a naata ka Facebook humpitoɗaa. Hannde kala ko waɗi, hay goɗɗo wari neene mum a annday. Oui. Na. E, a patron alaa ga ɓe yalti. Ko ndiyan on ɗum faalɗon? E, ndiyan. Ɗon mari ko waɗon? O alaa ɗon, mo yalti. Ii, mo yalti o alaa ga. Jooni wone seeɗa aron nan. Ii, no soki, o alaa ga. On faami, le cas, il faut que les gens comprennent. Min hay pulaar maɓɓe ko mi nanta moƴƴa. Donc c'est pour vous dire, il faut que nous soyons unis. Giɗo fulɓe on e wata accitirde ni. Ɓe waɗi noon stratégie ji fii tan yimɓe ɓen jaɓu. E ɓe nata on wowlu. Accide e giɗo fulɓe e justice on. Ta gooto jaɓu ɗum. E wata accutude giɗo fulɓe e maɓɓe. Parce que eɗen anndi si en accidi ɓe ko watta kon. Eɗen anndi ko kamɓe woni homɓe. Eɗen anndi ko homɓe ɓe wonani en. Hiɗen anndi qu'est-ce qu'ils ont fait à nos arrière-parents. Ko ni ɓeynirno Jallo Teli, Siraajo Jallo yo accide e maɓɓe, haa ɓe wari ɓe fap. Hannde kala pullo ay paykun saare. Ndaare ka commentaire ji nan, woɓɓe nayi, tu dois aller à la place de giɗo fulɓe. Hara kon mi waɗi ɓen. Qu'est-ce que j'ai fait pour ces gens-là? Mais alhamdulillahi rabbil alamin, en weltani on. Et je sais qu'il y aura des personnes que je dois prendre là. Et voilà, j'avais vu ici Kadi Couture et plusieurs personnes. Fala ɓen intervenude fii ka giɗo fulɓe on. Les personnes peuvent dire, moi, je vais prendre juste parce que ça nous reste que quelques minutes. Et c'est juste pour vous remonter ces informations, ces trois informations-là, fii Lamine Camara e giɗo fulɓe e Alpha Condé. Dadis Camara non, e yo ɓe accu tun o wowla, no gasa o wowla ɗo ha 2035. Ha, ɗo, si ɓe accii mo ɗo, o wowla ha 2035. Parce que hannde, sa ndaari, Dadis Camara e Tumba, ko waddindiraaɓe quoi. Ko waddindiraaɓe, he? Wolan on. Ɓe maninkaaɓe no hulɓini. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E, sa yahi a heɗitike. Sa yahi a heɗitike Tumba Jagite, a heɗitike Dadis Camara, a annday Alpha Condé ko bandi. Sabuna, ndaare no ɓe waddindiriri Dadis Camara e Tumba Jagite. Mi heɗi Tumba, mi heɗi Dadis. Ndaari mi tawi way, Alpha Condé ko bandi. Alpha Condé no hulɓini. Je vous jure. Hino hawni. Ɓe waddindirɓe, kono ko no wona wowlireede ni, buy e maɓɓe woni faamude jooni ko Sékouba Konaté wonno espion jon. Ele ko ɗum hannde ɓe yaltini mo, ɓe soovi mo, ɓe yaltini Dadis Camara, e ɓe artiri Dadis Camara, ɓe naadi Tumba e Dadis Camara. Ɓe waddindiri ɓe pan. Hannde Alpha Condé alaa Lagine, Dadis Camara alaa Lagine. Ɓe ara non e jooɗagol waɗangol yimɓe ɓen scénario ji. Ah, Cellou Dalein a gagné les élections. Cellou Dalein était volé. Cellou Dalein était fait ça, était fait ça. Trop tard. Trop tard. C'est-à-dire que ko ɓe annduno woni trop tard. Tawi c'est fini, c'est mort. Tawi c'est fini. Hannde, ko ay Tumba Jagite ka jooɗi ɗon, o anndi ja o manipula. Parce que ɓe waddindir Dadis Camara e Tumba. J'ai toujours dit ça dans mes vidéos. toujours dit cela. Hannde ni Manjan Sidibé en fof susta ŋiƴƴude. Parce que ɓe anndi piiji maɓɓe ɗin no naɓa ton, hino réclama. Donc, voilà, on va essayer de prendre les gens un peu. Je vais voir d'abord. Je vais voir. Mettez-moi seulement, je vais voir vos commentaires, les gens qui veulent intervenir juste sur les cas de Guido Fulɓe. Et en cas vite fait, sur les commentaires. Ko ya windu tun, appelle-moi, walla winda ɗo, moi je vais te prendre. Et si tu es prêt pour répondre, quoi, tu vois. Vite fait, les gars. C'est juste on andi ay ɗo na kam mi woni. E mi wawata e ƴettugol piiji ɗin. Ko neeɓi quoi, en fait. Tu vois. Donc, voilà, je vois qui là. On va prendre ce gars kadi. Voilà quoi. Awa, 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 Allah yo Marokku piyu. Allô? Allô, grand, no wayi? Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah, golleeji. Ça va. E hannde a nani Giɗo Fulɓe hewti ka DPJ. Ko honɗum woni exactement intention ma on? Ko sabu honɗum an ko annduɗaa kon Giɗo Fulɓe? Ah. Donc, min mi yi'i ka on fof e mum. Kono min ko anndi kono mari ko mi yewta e affaire ji ɗin partiji. Ko piiji la dan mi haalante hannde. Min, an hannde mi wonaali neɗɗo raciste, you know? Min non ko mi raciste de ɗum ɗo. Ok, ella ala, mais tawi so woni kaka gonga wonɗen haalirde naa ko ɗum mani. Mais haa hannde maninkaajo woni mo maliyenjo, woni nokkugo, haa hannde maninkaajo alaali ko yiɗi pullo. Ɗum ɗo nanda fof e mum. Grand. Grand. Gonga. Oui. Nani on? Ko gonga ɓural. Ok. Ka pullo ka métisjo? Min ko mi pullo tigi. Min ko mi pullo tigi. Ok. Na ɗum mi tippintino jooni. Non. Ok. Non, sa anndi, non, Apola, sa yi, anndi ka sa yi waɗi haa mi Grand. Mo pokkiima baali, pokku mo mbeewa. Mo tufiima yitere e boɓi. Hara o yiyata a joɗtaako. A joɗotaako, e non. Min on, min Payku Saare. Hakkunde am e Allah no ko yewtude. Kono ko mi raciste 100%. Si mi heɓii feere waɗugol ko ɓe waɗi mi, ɓe waɗi yimɓe amen ko mi waɗa e ɓe ɗum. Min ɗum ɗon mi Bien sûr. Ɗum ɗon na antu. Sabu ɗum kadi mi ceka. Ɗum ɗon na antu. Min mi wola. Non, sa yi waɗi haa min mi expliquani ma ka affaire de maninkaajo ko añiri kon pullo. Mi wondi e maninkaaɓe Lagine, mi wondi e maninkaaɓe ɓen Côte d'Ivoire, mi wondi e maninkaaɓe Malien ɓe ɓen. Mi wondi e maninkaaɓe Gambien ɓe ɓen. Ɓe fof maɓɓe miɗo anndi ɓe. Mais haa hannde mi yaali ɓe laaɓanoowo ɓernde ma e pullo. Ɓe fof maɓɓe. Ɗo no waali e balodi mo. Awa ɗo tigi tigi on kadi ko faamata hara Dumbuya ko neɗɗo laaɓunooɗo, ok, ko wallugol population on o arno, you know? Naa ko en daaru, ok, parce que hino affaire de honto, 28 septembre, ko sabande ma ɗum wona ñaaweede, ɓen na, ok, Dumbuya waɗi goɗɗum. C'est pas ça qu'il s'agit. L'important, si vous voulez aider le pays, c'est pas ça qu'il s'agit. Il fallait venir, il va organiser les élections, il va partir. C'est ça qui est le plus important. Anndi no an koye mi yiima neɗɗo wonɗo intelligent. An ka jooɗiɗaa ɗon hannde, parce que lan anndi ɗa ɓuri mi hakkil, ay ɗa ndaarde lan. Hannde, est-ce que an a yiiri Dumbuya wa faalaaɗo accitude laamu organisa élection? Non, est-ce que tu as une fois vu ça? Parce que fi on, anndi ko habbo mi expliquana ma. A faamay taw piiw huunde wootere. Waɗuɓe ɓen coup d'état ji ɗin fof ko manipulation ɓe woni ɗe waɗirde. Est-ce que a faami? En fof men yii coup d'état gooto waɗɗo hii, en fof men ɗen anndi honno o waɗiri. Coup d'état ji ɗiɗi feƴƴuɗi e nder Afrique, ko vrai coup d'état ji. Ko ɗi ɗiɗi pet, ɗin ko ɗin waɗi ko vrai coup d'état ji. Ko heddi ɗin fof ko fooji. Est-ce que a faami? Ko ɓe nangi Gbagbo. Ça, c'est le vrai coup d'état. Parce que ɗum ɗon fof nanda fii. Parce que Gbagbo na hay e nder honno Côte d'Ivoire o zisa. Ɗum ɗon fof ɗen anndi fii. Est-ce que a faami? Ɗon no waale balodi. Arti ɗo kadi on no wona Gaddafi hano maayir ɗo ni kadi. Ɗum ɗon fof kay no annda e fii mum. Mais feƴƴi ɓee ɗo ɗiɗo, coup d'état ji wonɗi ɗin waɗde ni e nder Afrique ɗo fof, ko manipulation ɓe wonɗi waɗirde. Est-ce que a faami? Na de wonde haray ko affaire de goɗɗum. Ɓe wonɓe waɗde coup d'état ji ɗin fof, si ko vrai soldat ɓe, hara ko vrai soldat ɓe, ko miijiiɓe tigi tigi, ko wallugol leydi ndin, no ɓe yiiri on no leydi ndin no woni non, si ko wallugol leydi ndin. Wallahi el karim, si ko vrai ɓe, ɓe wonata hay 2 mois, 4 mois, ɓe ronka organiser les élections, you know? Jooni non an ka yiiɗaa ɗo ni fewndo ɗo ni, Ali Dumbuya on, est-ce que ko honto Guinéenɓe ɓen e Dumbuya seedoyta, selon tes idées? Gineeɓe ɓen e Dumbuya ko en faamu huunde wootere tun. Anndi ɓe innay piiji goo honno, ɓe innay si howtii nokku goo. Parce que no metti sifaade. Dumbuya ko woni ɗo, ko faamataa ɗo, est-ce que a faami? Accitingol mo pouvoir on no metti fii. Ok, jooni lan faalama de haray ko fii ka armation on faalɗaa yewtugol. Ko hombo gardanoo ɓuri? Wiɗa? Ko hombo gardanoo ɓuri Gaddafi Lagine e Afrique ɗo? E nder Afrique, awa? I, Tumba Jagi, hannde ni, sa ndaari wano structure force spéciale on, e structure Dadis Camara on. Anndi kanko ko Bata wonnoo mo gardude. Ni, est-ce que une fois a yii Dadis Camara no feƴƴa to hewtude hannde? No, ɗon kadi mi waawama jaɓande huunde wootere. Yimɓe ɓen ko faala, ko mi faala on vidéo, miɗo faala artude e makko parti ka Dadis e ka Tumba. Mi haalante ɗum naane mi yiɗa siva discours on. Mi yinane on no yiɗa waɗa affaire ɗon discours. Mais directement, ko honɗum fulɓe ɓen doit faamude hannde, e non? Première chose taw ko goonga kan ɗaɓɓeten. Ça, c'est le premier chose d'abord. Est-ce que a faami? Woni nano, woni ñaamo. Mais ko goonga kan doit ɗen ɗaɓɓude. Awa hannde ni, sa yii Dadis no haalirani ɓaarorol Sellu, ko en fof ko en faamu, parce que ko en fof men ko en faamu, ko saɓɓande ko e fulɓe ɓen fof ko yo anndu jooni hii, ko en iwru ɓaawo makko. Est-ce que a faami? Ɗen doit faamude ɗum. Est-ce que a faami? Na de wiyeede haray, ok, c'est un homme intelligent, c'est un homme qui veut dire la vérité. S'il fallait dire la vérité, il fallait dire ça depuis, pas maintenant. Noddu mo. Est-ce que a faami? Na o leer ɗo duwa haalde ɗum. E na o leer ɗo o duwa ɗum annaade. Est-ce que a faami? En suivi discours Tumba on fof. Haa o lanni. Dadis discours makko e fuu sen sival mo taw. Parce que ko 2 jours ni. E nder on 2 jours e fuu sen faamaali ko ɗum woni on ɗum. Mais ko faamoto parti ko Dadis wii ɗon parti affaire de Sellu on. Ko eɗen duwa faamude huunde wootere. Na ko en ndaaru hii. Wonaa ko en ndaaru hii jooni haray, ok. Ɓay Sellu Dalen ɓe annduno ko kanko gañi ɓe ronki mo jonnude. S'ils avaient ça, si on avait, si eux-mêmes ils savaient ça, pourquoi on l'a accepté? Dadis même, il était dans le pouvoir. Hein? En ce temps, pourquoi il a accepté Alpha Condé dans le pays? Goonga, andi aldiranen goonga, andi kon to nambara Dadis fuɗɗi, ka o innuno ɗon, je peux enlever la tenue, être civil, me présenter aux élections. Ça, ɗum waɗi haa o manifestation programme. Ok, ça c'est des. A ɓe sori ɓe kadi ɓe woni ɓe honno, ɓe sori ɓe ɗo kadi ɓe woni haalde ɗo fii mum fop, fii affaire de Kaleya. Mi waawma wiide mo tawa. Billahi wallahi tallahi. Min en ce temps même, min na honno, na Conakry on saa'i mi wonno, you know? Mais alaa camion je ko min iyatano ko iwrata Zéro-Koré, ƴawra Conakry. Est-ce que a faami? Ouais. Mais Dadis ko discours ji ɗi yeru ɗi o waɗi ɗin taw, wota gooto hoolu ɗi. Min ko ɗum mi mari ko mi haalana en. En fop men, na ma o, ma o yeru nanoowo. Awa parti Dadis ko won ɗon haalde. Wota en jaɓu fii yo fulɓe ɓen fop iwru ɓaawo makko, saɓande ma sabu on cause ɗon seulement. Il ne s'agit pas qu'il va regarder ce que Cellou Dalein a fait ou ce qu'il a dit. Il va prendre ça pour aller dans le justice. C'est pas ça qui est l'importance. L'important, il n'a qu'à aller là-bas. Lui-même, il va dire la vérité. C'est ça qui est le plus important. Et c'est, tu sais. Merci beaucoup, grand. Jooni a yimɓe buy no ɗuuɗi faalaaɓe yewtude, okken ɓe kadi yewtere seeɗa, feƴƴen goɗɗum ngo nan. Ella, la grand. Merci vraiment. Merci. Merci. Merci, merci, merci. Beaucoup de personnes veulent intervenir ce soir. Mettez, appelez-moi, on va vous prendre. Et beaucoup de personnes vont vous découvrir. Lui, c'est notre chauffeur international, Adraman. Voilà, Boubacar, aujourd'hui, mon fils aussi, il est là. Voilà. Boubacar, ino ɗa mo waɗani ma mbeewa? O pokila mbeewa, mi pokay mo baali. Les gars, on va s'en aller sur le discours. Voilà, tout à fait. Beaucoup de personnes très intelligentes, toutes les personnes qui veulent intervenir, dites seulement appelez-moi, hara mo kala ko e wowle e hoore teddungal, ber ko miijuɗaa, ko ngannduɗaa ko ɗum woni ka hakkille ma, na ko ɓurti. Voilà. Anndi mo kala no anndi ko anndi ko. Kala kadi e ko faami ko. Voilà. Voilà, voilà, voilà. On va prendre des personnes avant de dire au revoir. Parce que je sais qu'il y aura aussi l'unité. Et wonɓe ɓen prenani. Oɗo kadi waawaali mo hendaade. Taw yejjutu cliquegol invitation on avant que je vous prends. Voilà. Awa no compliqué nani entre Dadis, c'est compliqué, hein? Ka. Eh, Kota Drama. Eh, voilà. Toi, j'arrive pas à te joindre. Hop, hop, hop. Mi wata ƴettude numéro direct parce que ɗo na kam mi woni. Na ko ya waaw tun addugol invitation. Déjà, ça fait 1 heure de temps. Kono way. Jonnima koy ɗum a hoyɗa wona ɓoro koy, koy jooɗi sera ɗum. Ok. Joli. Joli garçon. Voilà, donc je préfère vous laisser là, vous dire au revoir. Allô? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ɗon e jam, itte leggal ngal ka hunduko ka. Oh. A fii ɗon ñaami. Alaa toon. Ono way toon. Andi yette ba. Ɓeyɗo ɗo jogi ɗon. Awa gasi ko fewndi to ye jam. Ça va. Ok, ara andi yimɓe ɓen buy no ɗuuɗi ko honno mari ko yewta ɗo fii ko fulɓe kidnappa kon, selon a pullo quoi. Yo, a dogi. Mo réseau ma on boni. Je vois que beaucoup de personnes veulent intervenir. Voilà, les gars, c'était juste pour vous faire passer les trois infos. On se retrouve aussi demain soir. Je vais essayer de prendre beaucoup pour que on waawa yewtugol. Chaque jour, mi nata mi ƴettay fof, kono mi ƴettay wano trois personnes, quatre personnes qui peut aussi contribuer à ce sujet qui va adopter beaucoup de choses. Donc, je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir.